Alah di rumah yo. Apo duduak-duduak ajo. Cak pai ka apo kalua tu. Diajak si Robert kan. Ah, pai mah lai manga rumah ko. Eh, siko kok jadi. Wah, kalua mah lah. Apo, Chan? Ado lah, sikit je lah. Ado lah, ya, ado Chan lah. Ah, Chan lah tu. Pai lah, santai, pai je lah. Lah. Ah, apo carito? Wah. Oh, ambiak tarai ko lah. Tarai? Ko banyak tarai ko. Tarai. Ko sadang panik gini ko. Panik ah, panikan. Iyo, panik. Ah, di rumah tu suntuak jo pitih ndak ado. Cak bongka tarai ko lah. Eh, banyak lah kalau bongka ko. Banyak. Yang lain banyak, nak. Oh, ndak takut gitu. Takut, ya. Lain mungkin, ah, ndak, aku nampak, ya. Cubolah cari yang lain dulu, yang lain dulu lah. Robert apo yang cak? Entah, betul paniang. Semua paniang ini dah lah. Iya, oh iya, yang aku juga yang besar. Oh, yang dia ada dia. Jadi lah, dia lah, lah. Bet, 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 bet. Mari lu. Mari lah. Aduh. Mari capek lah. Oh, banyak asarai jo badak, wah, ambiak lah, rampat ni, wah. Pulang eh, lah ado lo ko pitih masuak ko. Takuik tu, ko ado urang punyo ko, nah. Urang punyo nyo ndak ado lo. Eh, takuik kalau di sana punyo kajo banyak, den agak takuik tu. Anak den rumah, ah. Ayolah, kalau alo mah, terserah lah. Eh, den surang. Nah, pukul caliak urang. Lah. Kalera si Bet ko, ndak mau diajaknyo lo. Paso awak surang lai. Ko lagi panik nah kini ko. Panik kini sajo. Diajak ndak mau, sosok lo gaya. Ah, ko nyo barang ah. Latak lah. Ini barang bantu rokok. Nah. Amang bawa ondan ko. Ondan ko? Pantas lah nampak ondan. Apo tu ondan ang bawa mari? Ya, lu nak tempat situ dah, tu tak dia. Eh, selera ko ado nonda iko nang, yang bawa-bawa. Iyo, rencana untuk aduh, arbok sampai nak buah tadi lo. Eh, kanciang mo. Iko ondan ang ko, nah. Lah, ambil, ambil, ambil lah. Ondan tu lah apa-apaan. Lah.